Mae Cynllun Corfforaethol Byw'n Iach ar gael i bob busnes sydd yn cyflogi staff yng Gwynedd. Mae dod yn aelod o'r cynllun yn caniatáu i'ch staff ymaelodi a Byw'n Iach am bris arbennig gostyngedig. Mae lot fawr o fanteision i chi fel cwmni ac ar gyfer eich staff. Mae tystiolaeth glir fod ymarfer corff yn rheolaidd yn gwella'ch iechyd corfforol a lles meddyliol. I gyflogwyr gall hyn arwain at golli llai o ddiwrnodau o salwch a moral uwch o fewn eich timoedd. Mae'r Pecyn Aelodaeth yn cynnwys defnydd diderfyn o'n ystafelloedd ffitrwydd, dosbarthiadau ffitrwydd, pyllau nofio, chwaraeon raced a hefyd defnydd o'n beiciau trydan newydd. Mae gennym ni 11 ganolfan ar draws y sir, gall aelodau defnyddio pob un ohonyn nhw. Mae gan 7 o canolfannau pyllau nofio. Mae'r cynllun yn rhad ag am ddim i gyflogwyr sydd â 5 neu fwy o staff yn aelodau. Rydym yn codi ffi weinyddol ar gyfer cwmnïau sydd â llai o aelodau ac mae'r manylion llawn ar gael ar ein gwefan. Felly, os ydych chi'n gyflogwr ac yn awyddus i gynnig buddiant ychwanegol i'ch staff, plis cysylltwch â ni i drafod sefydlu aelodaeth. Os ydych chi'n gweithio yng Gwynedd ac am weld os ydy eich cyflogwr eisoes yn rhan o'r cynllun, ewch i wefan Byw'n Iach i weld yr rhestr yn llawn. Dyma beth oedd gan rai o'n cwmnïau lleol i ddweud am aelodaeth gorfforaethol Byw'n Iach. Mae Cyngor Gwynedd yn rhan o'r cynllun yma achos mae'r Cyngor yn cymryd pob cyfle posib i hybu y gweithlu i gadw yn iach ac yn llusol. I'r staff, mae o yn ffordd gret iddyn nhw gael cadw'n heini a mae yna ddisgawnt ar hynny iddyn nhw ymgymryd efo'u dosbarthiadau gwahanol a mwynhau. Mae'n ffordd o gyfarfod pobl yn y dosbarthiadau yma a mae yna lot wedi cael ei ddeud bod cadw'n llusol yn dda i'n iechyd meddwl ni hefyd, ddim jyst am y ffitrwydd gorfforol. Mae o'n llesol i ni hefyd a mae'n ffordd gret i orffan diwrnod gwaith neu hyd yn oed i gychwyn diwrnod gwaith. Dwi'n meddwl bod iechyd a llesiant staff yn allweddol i lwyddiant unrhyw fusnes. Mae'n bysoddi mewn iechyd corfforol sydd yn mynd lawn llaw i iechyd meddwl yn rhywbeth pwysig iawn i staff ni gallu dod rhan o'n. Yn enwedig efo'r cost of living ar hyn o bryd, mae o'n arbed arian iddyn nhw. Maen nhw'n cadw nhw yn ffit, yn gorfforol ac yn feddyliol. A mae o'n cadw'r pint yn leol sydd yn bwysig iawn hefyd i ni'n adra. Nes i aelodi efo Byw'n Iach union blwyddyn yn ôl, troi'n 100% ac yn eistedd o flaen y cyfrifiadur am oriau hir bob diwrnod. Oedd hi'n amser wneud mwy na jyst cerdded i gadw'n heini. Gymaint mae o'n ei lles i'n iechyd corfforol, mae o hefyd yn ei gymaint o les i'n iechyd meddyliol. Dim ots faint o bwysau gwaith sydd wedi bod yn ystod yr wythnos, mae o gyd yn diflannu wrth nofio fyny a lawr y pwll. Dwi byth yn wedi cael corff fel athletwr, ond mi ydw i eisiau corff cry fel dwi'n mynd yn hun. Mae bod yr aelod yn sicrhau bod fi yn mynd yna'n rheolaeth ac yn cymryd chydig bach amser i edrych ar ôl fy hun. Fyswn i'n annog pawb i wneud yr un peth. Mae yna siŵr o fod gweithgaredd y fysach chi'n mwynhau, a newch chi ddim dyfaru. Os nad ydych cwmni yn aelod eto, beth amdani manylion y cynnig efo'ch cwmni?